ហងកីឡាករកែរំចង់ដែលមានរហ័សសនាមដាតោកំឡាច់បាត់ដំបងបាទត្រូវជួចជាមួយនឹងសាន់ឌូដែលមកពីបាទមុងថៃអេណេមីសម្រាប់បាទកីឡាករទាំងពីរមិនថាកីឡាករមុងកូលីឬក៏កែរំចង់ទេឲ្យដល់ដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់បាទគឺលោកអុកញ៉ាហេកតុលានិងឧបត្ថម្ភចំនួន 100 ដុល្លារ បាទកែរំចងបាទកីឡាករបាទលុប3លបាយនៅបាទប្រជាណាចក្រកម្ពុជាយើងបាទថ្ងៃនេះគឺតតាំងជាមួយនឹងកីឡាករសាន់ឌូបាទសាន់ឌូគឺជាអ្នកលេងមុងថៃផងដែរបាទទឹកទី1នៅតែស៊ីបស្ទងបច្ចេកទេសរៀងខ្លួនមិនតាន់ហ៊ានឡើយទេបាទចលោ1ចលោ2អូយ លោកប៉ែអត់មួយល្អមែនទែនបាទកែរំចងយើងបានស្កល់ហើយបាទតោកំណាចបាត់ដបងរូបនេះគឺបបិសោតនេះគឺជោគចំទៅហើយសម្រាប់បាទនៅលើសងវៀនហើយក្នុងនោះធ្លាប់ប្រកួតដល់ទៅបាទ167ដងហើយនោះបាទហើយធ្លាប់ដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់48ដងបាទរងចាំថារំចងថ្ងៃនេះអាចដួលគូប្រកួតបានទេបាទហើយការប្រកួតទៅតែទឹកទី1អូយឌឺដាក់មួយទៀតបាទ បាទតតបាទសាន់ឌូមើលទៅកពោះកពោរៀងមិនទៅស៊ីគ្នាប្រមាណទេបាទប៉ុន្តែកែរំចង់រៀងទៀបដែរបន្តិចទេបាទប៉ុន្តែបងមៀតអាចថាប៉ពិនគ្នាដែរប៉ុន្តែសាន់ឌូក៏រៀងក្រាស់បាទតតទៅវិញរំចង់ដើរចូលលុកឆ្វេងបាទនៅតែចលោគ្នាបាទទឹកទី1នៅតែស្ទាបស្ទង លុកចំបាទធុកទឹករបស់សាន់ឌូបាទកែរំចង់គៀងគៀងអត់ឲ្យទៅណាទៅគៀងមន់ទេបាទតែចូលគេថាតែចូលសុងហ្នឹងអត់ត្រូវលោកក្រៅមួយខាងឆ្វេងបាទបិទខុំចប់បាទសាន់ឌូមួយពីរដែរប៉ុន្តែត្រូវកែរំចង់បិទចប់បាទ បាទចលោឆ្វេងញុលឆ្វេងរបស់សាន់ឌូបាទតតឆ្វេងតែត្រូវកែរំចងបាទធាក់ចេញអូខាងស្ដាមល្អមែនទែនបាទមួយពីររបស់សាន់ឌូតិចតិចបាទតតអូសាន់ឌូកិច្ចផុតល្អណាស់បាទលុកពោះខាងឆ្វេងមួយរបស់សាន់ឌូទៅលើកែរំចងតតខាងក្រោម បាទមិនថាកីឡាករកម្ពុជាឬម៉ុងកូឡីទេឲ្យតែផ្ដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់គឺលោកអុកញ៉ាហេតុលាបាទនៅឧបត្ថម្ភ100ដុល្លារបាទចប់ទី2គូលក្ខណៈអន្តរជាតិបាទកម្ពុជាម៉ុងកូឡីបាទអូយចូលភ្លាមស្វាគមន៍ជើងឆ្វេងរបស់កែរំចងទៅលើសាន់ឌូបាទសាន់ឌូមិនថយទេបាទ បាទតតជើងក្រោមអីយ៉ាបាទជើងមិញបាទបីហើយសាន់ឌូបាទវោវោនឹងអាចបែកកងបាទរោងជាប់បាទដឹកដាក់មួយសិនកែរំចងបាទរហ័សសនាមតកំណាចរបស់បាត់ដបងយើងបាទបាទចលោមួយ បាទសម្រាប់សាន់ឌូនោះគឺមិនតាន់បាទបដូរដៃគួរឲ្យសន្លប់ទេបាទស្ដាំល្អមែនទែនទៅលើបាទសាន់ឌូបាទកែរំចងនៅតែគៀងសាន់ឌូមិនឲ្យទៅណាឆ្ងាយទេសាន់ឌូរៀងថយតិចតិចប៉ុន្តែថយចូលលុកណាស់ម្ដងប៉ុន្តែត្រូវកិច្ចផុតឲ្យកែរំចងបាទសម្រាប់គូទាំងពីរគូណាសន្លប់បាទនឹងទទួលបានប្រាក់រង្វាន់ពី លោកកញ្ញាហេងតុលា100ដុល្លារផងដែរបាទការរំចងបាទថយសាន់ឌូចលោបាទការរំចងនៅតែចូលបាទលុកឆ្វេងបាទបើសិនជា គូទាំងពីរគូណាអឺជាស្រីបាទកីឡាករណាដែលផ្ដួលដៃគូសន្លប់នឹងទទួលបាន 100 ដុល្លារ
Bà phi lúc ông nha hê tù la bà. Hãy cầm khăn tay phê tù bằng đáy bà sơn chí khá nhóm bát và ta tìm bài tư mình sơn khá bò khá bài được khó biệt bịch tròn cái lái nà nút cầm khăn tay phê tù bằng đáy. Bà lúc chúi lúc sơ đam lo mình tin. Chú. Cái râm chóng ta chú. Hắn. Bà. Sán đú chí diêm. Quay từ lớp tên mục rồi bỏ cài râm chóng. Bà ta cài râm chóng bật chóp à. Cài râm chóng. Mùi bí ấy à. Ôi. Bóng tố sò. Buồn. Bí. Bây. Buồn. Pram. Pram mùi. Pram bí. Pram bây. Bục. Bà cốt bật tỏ. Bà cốt chưa bật tỏ tiết cài râm chóng. Bàn. Bà. Thưa ơi. Lô cả nhà cả đá rộp từ lớp sán đú. Bà, lúc này đã bỏ bay. Bà, một cuộc chiếc to tiết. Sán đu, thơ cho mấy bóng. Bàn tay và đua từng phì. Bà, một cuộc chiếc to tiết, nơi tức tí phì. Bà, hạ bây đưa chia. Phải sẵn hàn là ca, khá là hỏi. Bà tập tức tí mùi, nó cứ nơi đặt xếp tung. Ôi, chú ý, là ổn á. Bà. Cái râm chóng, bà chấp tức tí bì. Round 3. Bà tức tí bì. Bà chứ khởi thác tức tí bì bàn cả lòng phần tớ bàn tay. Cái râm chóng nữ tay bàn xó. Cái hai thác ơi lô cả nhà cả đá rộp tên lỡ sàn đù mà đón ra hơi. Hãy lỡ chia mà đón tức tí bì. Bà tu nè. Bà ôi lo mẹn tên bà. Pinh pinh tay nè mà đón. Chuyên tên lỡ. Sán đu. Mình tha cây rung cho rưu sán đu tê. Ôi tệ bắt đu lại dân lọp nâng từ tố ban mà rôi đà la bì lục ông nhà hình tôi là. Bà thẹo mùi. Bà cho lô rồi bỏ sán đu. Sán đu ní có ọt nhờ nhớ đai bà. Chú chân trư trả hơn cái đói đấy. Cứ châu vầy nè bà rò. Bà đá châu tiết. Chuyên. Tốt cả ông đã bỏ cài rung chóng từ lỡ sàn đu. Bà. Cài rung chóng bàn. Vừa ơi luôn cả nhà cả đá rộp từ lỡ sàn đu mà đón rồi hơi. Bà lúc sàn đám phốt. Bà từ lỡ sàn đu kênh phốt. Bà chuyên sàn đám chúc cùng đã bỏ sàn đu từ lỡ cài rung chóng. Chắc báo mùi đã bỏ cài rung chóng. Bà mặt tay từ lỡ cả nhà cả đá và bỏng bay. Bà mặt cút chiếc mặt to tiết. Bà xâm rạp cú mất tập hiếp on trả chết thua ca và cuốn tìm đốn phạm tực. Ôi hồi! Chỗ bình tìm một cái bò sàn đu đem đồn. Lo nà ca râm chân. Bà xong vinh. Chuyên cái bò ca râm chân. Lúc. Ôi hồi! Bà xong xong lên xa tô mùi màu. Bà ô cun. Bà lỡ ca râm chân. Cũng bông tay biến tức chất. Bà. Chỗ mình riêng thôi chứ bà ra hát sản điểm tao còn nà chứ rút đi. Bà cứ chạy nét lên côn khám ai. Mùi rút đó là bây là bánh nóng bà đi chìa nè chạc con bà chìa chừng. Bà thẹp mùi. Bà tuột. Chuyên xong vinh cái bà sàn đu tới lỡ cài rung chong. Bà rung chong. Rung chong. Bà quay các bà buồn. Bà chuyên. Sát đam chuyên. Chuyên sát đam ôi. Xong vậy bà sàn đu. Bà bàn tay. Sàn đu còn chi diếm bất. Bà nơi cầm đạp đây nó bỏ cài rồng tròn. Vì bố cầm đạp đây còn nó cứ thường ngôn đó. Bà thay mắt đây tiết lò mới đến. Bà kìa mối chân cung nó bỏ sàn đu. Chân cung nhờ cung xong vậy nó bỏ cài rồng tròn. Chẳng mấy ta hỏi. Ô. Bà chọn ôn bờ người bà. Mùi. Bì. Bây. Buồn. Pram. Pram mùi. Pram pi. Pram bay. Bà cốt bà to. Bà cốt chia bà to tiết. Bà. Chập tất tì bầy. Bà kịch phót bì dâm nạ kê la co ca rung chóng. Bà rung chóng đá chô. Đá chô bà thái trừ sàn đu lúc chuê lúc sàn đá mà nói chô kia tì. Mùi pi đá bỏ ca rung chóng tư lưu sàn đu. Kìa kìa chóp. Bà thua ấy mình cao lúc ở nhà căn đa bùm bấy. Bà cốt chiếc mà to tiết. Bà tức đi pram chiếc tức
đạch trọt. Ôi chuyên, bà chôn ta lơ tây mốc rồi bò. Bà sàn đu xong vinh. Bà cài râm chóng, sàn đu này ta đào chú. Chúng cung rồi bò sàn đu ta lơ cài râm chóng xong cho cung vinh, sàn đu chân cung. Tại trừ và sàn đu. Kẻ hai ha, mình ao chú ấy cao tí. Rồi luôn cả nhà người ta bồng bay. Bà. Bằng cô cửa hòm. Cái rung trọng cho nên một cô khiêu đòi phân tụ. Và số mong mong sao tao cầm.